Hello, family members, viewers. Sobke salam dia ase. This is Achmi Vlogs. Moi poila funny stories iman bhal nohoile bi banaise na. Part 1 koi kena. Aro to sathi khan, aro subscribers, viewers khan, part 2 tu ketia kuribole ase? Iman tai khan hunibole mon aro bhal nohoile bi rukhi ase de, enika koa para moi aji funny stories aro ekta duta loi kena ahibo. Bishi ase. Aro this will be part 2. Ye part 2 hai. Main jo poila ek video kiya tha, wo to part 1 tha. Ye to part 2 hai. So guys, let's start some funny stories. I'll be speaking in English as well as my own dialect and Nagamese. Poila school te ekta teacher para na blackboard te NATURE enika likhise koise. To hoile nature ase na. To student logote etu spelling kuribi, NATURE, aro ki ase etu kobi koise. To student para uthi kena NATURE, neture, ena koise koise. To sir to hoile aro second time bi uthi ase. To second time bi tai eki neture enika koise. To sir para ulabi koi kena tai la bench para ulai kena danda mara to suru hoise. To tai bishi marise koise na. To tai gusa lagise koise. Aro gusa lagi kena aro sir logote tai enika koi ase na, "Sir, because of this neture, you are spoiling my future." Enika koise koise. So, second. Poila tu moi khan school te aro kote kote moi khan etu Madras para aha na, Kerala para aha teacher khan bishi school te thakise de poila poila. To ekta school te sir para student ekjon logote na enika ase koise. Actual word tu etu ase de, "Suppose if one girl come into your house, then what will you do?" Enika tai etu student logote koi ase koi ase de. Etia moi koise na, etu word tu etu ase. To tai enika koise koise etu teacher tu. Etu Kerala teacher ase na, Madrasi. "Suppose if one girl," enika koise koise. To student tu etu tu ki koi ase na buje. To na buje, tai answer bi na diye, ki koi ase na jane. To aro teacher, etu student para, "Sir, aro ekbar morom para ki koi ase kobi na," enika koisile. Aro tai, sir para, "Suppose if one girl," what will you do? Enika koi ase koise. "Suppose if one girl come into your house, then what will you do?" Enika koi ase hoile bi, ekdom etu Madrasi aro Kerala khan tu tai khan la tongue tu na bishi speed fast ase, etu student tu na bujai enika hoise koise. Aro third tu hoile ekta gao te na, village te ekjon sathi poila zamana te olop bishi, olop poila to ekjon sathi para ekjon sathi logote na, to etu time te Bruce Lee khan ekdom famous hua la time na, enika time te. To tai Bruce Lee film sai kena Bruce Lee nishina hobole mon hoise la na. To tai ena koise koise, "Sathi, etia pathor loi kena moi ke mar sabi. Moi Bruce Lee ase, apni moi ke maribo naparibo." To sathi para koi ase, "Eh, moi kenika pathor loi kena apni ke maribo?" "Eh, mar sabi. Apni moi ke ketia bi maribo naparibo, moi Bruce Lee ase." Enika koi ase to sathi para kenika bi nakore na. To tai sathi enika khara kuri ase. Tai eni kenika bi sida namare, to tai pathor tu loi kena tai ke namari kena olop iphale left side phale na marise koise. To etu Bruce Lee tu etu sathi para mara phale ya koi kena ahi kena yate lagi jaise koise pathor tu. Aro Bruce Lee ekdom jokhom hoi kena khun bi bishi nikalaise koise. I hope you are enjoying. To poila aro sathi duijon na, sathi moi duijon aji to hoile ekdom sad la gana, sad song na, enika ekdum mon ekdum dukh hua la gana. Apni bi ekta gabi, moi bi ekta gabo de, enika koise. To sathi para, "Acha cholo, gai sabi," enika koise to. First sathi para, "Acha, moi start koribo, moi ekdum sad song na ekta gabo, apni bi ekta gai sabi," enika koina sathi para enika shuru hoise na. "Ye dosti," enika gaisile etu ekjon sathi para. "Awa, awa." Etu toh hoile sad song ase naki? Aro poila ekta gao te, etu Jesus na, Jesus birth hua la story ase na etu, etu manu khan skit kuri ase church te. To Jesus tu hoile tai jonom hoi kena enika rakhi ase, floor te na, floor te box te rakhi ase. Aro tate Jesus la mother aro father aro manu khan enika round kuri kena enika angel tu upor para enika Isor birth hua jaga te ahibole enika la skit ase koise to. Upor para roof para, roshi para na, thik ekta yate bandise, aro thik ekta ephale enika jaga te bandi kena, roshi para bandi kena phela ase to na roof para. Aro niche phale manu khan tu enika bohai ase, Jesus tu hoile rakhi ase. To angel tu enika kuri kena na, ephale bandise, ephale bandise, to enika kuri kena, enika, enika ahi ase koi ase na. Aste para manu khan tu roshi tu chori, chori, chori kena enika, enika ahi ase, aro manu khan enika rukhi ase, to achanak adha rasta te roshi tu bhangise koise. Aro etu angel aha tu na, aste, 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 enika ahi thaka tu, enika ahi kena, enika ahi kena tate manu khan rukhia aro Jesus rakha aro sob manu ke enika mari dise koise de. Aro next video, next, poila, maybe 1970s, 80s, enika phale NST bus khan notun ula time te. Baba ekjon to tai ketia bi NST bus to dikha nai koise na. Town te bi ja nai koise. To tai town te jabole time te ekjon manu logot te huthise koise. Etu NST bus koa to hoile color tu kenika ase? Aro kenika sa time te kenika ase? Tyre khan kenika color ase? Nohoile bi body khan kenika color ase? Enika ekjon manu logot te huthise koise. To ekjon para, "Baba, NST bus tu tyre tu hoile kala ase, aro body tu hoile olop green aro white aro enika dikhibo. Apni town te ja time te enika dikhibo, etu NST bus ase de," enika koise. To tai town poncha lage logote morning morning tai town ponchise koise. To tai town poncha lage logote tai ekjon chokra, etu shoe tu black, aro pant tu hoile green, aro shirt tu white, enika lagai kena jai thakise koise. To tate poila koa manu para etu color tu kenika thakibo enika koa tu tai thik sa time te tu thik mili ase koise. To polai kena ahise tai na, etu manu osor te, etu black shoe lagaise, green pant lagaise, white shirt lagaise. To osor te polai kena ahi kena etu manu logot te, "Sathi, apni NST bus ase?" koi kena jai kena dhurise koise de. Aro poila ekjon eni pura likha manu, aro ekjon tu olop mane pura nalikhi kena ekdum, olop tu manu tu alag hoi jai tu na. Ekta pura likha manu, ekta napura manu. To tai duijon eke logote hotel te ahise koise. To hotel te aha time te etu pura likha manu para, "Waiter," koise, to waiter ta ahise. To etu kiba, ki ki items khan likhi kena ase tu na, to etu rakhise koise. To etu pura likha manu tu chicken di, tai chicken di enika write kuri kena dise koise. To same etu menu tu etu napura manu ke bi dise koise na. To tai enika sai thaki na dal te tai tick kuri kena pathaise koise. To etu logai anise. To etu pura likha manu to hoile ekdum moja pura to murgi mangso kha ase koise, chicken. Aru etu na olop napuri kena thaka chokra tu chilimchi pura dal tu uthai kena pet bhorta tai bishi khaise na, to pet bi bhorta hoi kena enika hoise koise. To etu pura likha manu tu etu chicken tai kha tu aro ako tai khabole mon na pura, "Waiter, again," ene koise koise, "Again," ene koise. To again koa time te aro chicken tu loi kena ahise na, to etu napuri kena manu thaka tu, chicken tu hoile, again tu hoile etu chicken hobo koi kena tai bi, "Waiter, again," koisile aro dal tu ako tai manga ase na, dal tu ako poila pura bishi ani kena tai pura khai kena olop pet bi blast horai ase de. To sati khan, aji karne to iman hobo. Etu video to bishi lamba bi hoise, hoile bi moi etu poila koa nishina funny stories part 2 to anibo koi kena koi thaka to viewers khan aro subscribers, family members khan etu demand to kurise na. Moi second bi ani dibo, ketia anibole ase, ketia anibole ase koa para. Iman funny bi nahobo pare, hoile bi please comment, like, share and kunba notun ase koile tu subscribe bi kuri dibi. Aro moi ako olop deri thaki kena moi part 3, part 4, part 5 tak bi ani thakibo tu. Guys, thank you so much for watching my video. Thank you so much. And then see you in the next video. Bye bye.